Nyasaye achire. Tokokwanera omoerio bw'ekanisa. Omwaka oyo okore egasi engiya ase ekanisa. Ekerwete ase ekanisa. Chingaki tokonyora amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu erieta riane nigo nkorokwa Ronald Mayaka. Omosangererekano bw'amatanga nigo bakogokorekana ase egetii gia Tambacha erinde komoreresia rishabiki rinene ria Kisii FM oyio okorokwa cameraman Joseph Ogamba oyio obete kagosiria ise ase chinsemo echio. Amashabiki amange nigo aba gagoikerana ase egetii ekio chingaki abagenda chipigipigi chia bodaboda baba bagokwana chingaki bakera oyomo oyio orenge omochenu naende otenenete obochenu ase estage yonsi y'abagendia. Abanto nigo bagokigwa ne chiamani otenenete amatanga ayio chingaki ba Musa banyare koa abararia ribaga banyare gokwana amarieta bamanye abategereri. Mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Atwachire aiga buna enka y'omogusie Kisii FM ase okoreta amagombo ase efamiri ya Onsomu. So ntarakwana on behalf of our director because nere nkowakilisha iga iga, abararia aba bachire iga iga mbagokwana erieta mobamanye, babatebie negepindi keria bagokora. Ritang'ani ntagete mbakere amashabiki onsi a Kisii FM ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obwanchani obonene mwaorokirie ase aiga. Tiga nchake iga iga. Mbuya more? Mbuya more? Tomonyererane, tomonyererane. Ogamba mbuya ore, tenena igoro. Sika gocha bosio edageka eyemo yoka, tenena omwanchi o Ngai are. Sika gocha bosio, inchuo gocha bosio motebe egento ekemo. Mbuya more mwensi, ngorera nkoiga. Ogamba, ngwachete nkaria, ngwamaete ng'a rero nebe buna rituko eri iga. Inche tindakora nore nemeti omotienyi oyomo gorusirie mama ominto. Omonto omotang'ani ng'akerete esimi nogamba botuko chia botuko saa nane. Nkwamaete ng'a rero ndibe iga. Asesenigwe Yeso asesenigwe Nabanto abaya sana DJ bwata abo Nabanto abaya sana cameraman Nabo ense ere igo Ekiabere giakorire ki? Goika otache naende ogende ararie Inche rende Inche rende Noche buna naigwete rero Nabo naigwete igo Kinyikaransete nkarimo ete yabete egekone sana, narenge egasi botuko, ngaakerwa esimi saa saba na forty. Monto okong'akera esimi timanyeti egati ng'a mama omino okure. Inki orakore? Bono omogaka okore gento ki eke iga? Nomobokie? Oyo omanyete ngai are? Oyo omanyete ngai are? Yeso abasesenie na abanto abaya sana mashabiki, na mwensi mwaikire iga iga, Yeso nomonda. Naende Onye Musa nare iga iga, gose inyaroka obwate ng'ina, gose kero kende tobwati ng'ina, kwarendire nomonto onge ng'ina gose ise, gokore mia mbiri motomere amisini, gokore mia mbiri motomere erenga, erinde amenye buya. Yeso oyo mosesenigwe inche nkorokwa Mwangi, gokora monyerera na gochakera saa sita mpaka ikomi na muna chia mambia. Yeso oyo nkorora iga mwensi, inwe nabanto abaya sana, mosesenigwe. Kobakwane mbuya more. Nkorokwa Winnie Kemunto, inche ne intern Kiss FM. Onye tori na ndamwamu nkorera iga, Endamwamu echire ekegutu eke kia magega, oo inwe na abanto abaya, moino rende, asante sana. Cameraman, pole sana ase okomosiria tata omino, na inche nasireti tata 2018 motienyi o gatato, tarehe 26 saa kumi na mbili na 45 chia maambia, so. Narabekire ebikoroto ebiga nimaete naki bikomiga. Pole sana ne familia yaino mwensi pi. Ase baria motamanyeti nkorokwa Shelly Kadot Kadimple omwana Chidimple. Abang'ina momete Chidimple inki? Momanyeti? Okay. Moche mondigie mbatebi ninki tari bo? Mbatebi rero? Oo. Ebikamago ebi bigotoka chimboto, nabio chidimple. Ee, ebikamago ebi bigotoka chimboto nabio bakoroka chidimple. Buna natigire kobatebia nkorokwa Shelly Kadoti Kadimple, nkoro ngokora omoroberi okorokwa ng'a egeticha. Eyio gochaka chinsa inye chia mambia goika chinsa isano na ibere chi'omobaso. Egari noo tokogambania nabang'ina. Abang'ina more mobwate ebiticha? Biticha mobwate? Yaya baba abang'ina more ebitunguo bono echiro mokominyoka kogora. Tari bo? Eh? Egento omong'ina obwate kwenda kogora gioka echiro gaki ne chinyanya, tari bo? Na amafuta ye ching'eni, mafuta aro otasimeke rende, mafuta tokobeka geticha. Omong'ina omong'aini goika otware egeticha bwogo. Mogaka omong'aini goika ogende osache orete omokungu akore ki? Akunge. Ya igo nacha iga kwa niaba ya omo-director Bernard Otema, naboigo na head of radio MC Masai, ebateba tokoe eng'ora enene. On behalf of the radio we are proud of you, egasi ogokora buna rishabik korwa egatambacha we recognize it. So on behalf of our director ancherane donation yatoa tokoretere asa station. Omoerio kabisa mwategerere enka y'omogusii Kisii FM, Inche nkorokwa Ronald Mayaka gose Brigadier, nkobaretera omoroberio maambia korokwa Mominchori ime tokoba na MC Dudus, twabaretera uchambuzi wa magazeti, ngotegerera more uchambuzi wa magazeti maambia? Yea, na Jumapili maambia nabaretere omoroberi bw'orogendo rw'okwegena. Aiga ntore na Nimrod, Nimrod nere otenenete amang'ana e chikamera, yea, nere oyio. Asante sana Kisii FM family, may God bless you. Asante sana. Tiga moye siko.